Bisi brumni haino Hangraini salsa swkang horo picnic chanani bagwi chwrai khonairokni bisingo belai khe khatong khaja tei tongthokmung nukjago. Khetoni mai jephuru rawi tisabaio, aphuruni simino chwrai khonairok Hangrai nok tangnani bagwi nara ralaiwi pailaiya holaiya wngmani nukjago. Kwdwkma jora romwi okra chakrarokni simi nugwi phaimani Hangraini salsa swkang tongthok chathok khe lai rwmano twino chwrai khonairok tabukbo tongthoklai tongmani nukjago. O nok juda juda thaio juda juda mung hwnwi sinijago. Baksa jaga mera meri nok, bula boli nok, baksa jaga burichekni nok hwnwibo sinijago. Hangraini o picnic no kitingwino juda juda nok swnamjago. Omo haino Panisagar bwkhasteni bising khopjak Jolabasa bazar amchaio picnic chanairok Burj Khalifa hai khe swkapni nok tangkha. Borok bai kok salaiwi saimankha, thangnai Durga Puja o, Agartala o, tai Dharmanagar ni Kali Puja o Burj Khalifa hai khe nok tangmani bagwino borokbo abono rwksawi obo hai khe swnamkha hwnwi sakha a amchaini Hangrai nok tangnairok. Borok teibo sakha, tinini o horo rwchapmung mwsamungni bisingtwi o picnic o tongthoknai hwnwi. এইবার 2023 সনের যে মকর সংক্রান্তি উপলক্ষে আপনারা যে পিকনিকের আয়োজন করেছেন, এটা কি কি টেম্পল বানিয়েছেন? ওইটা আমরা বুর্জ খলিফা অনেক সময় দেখেছি, আগরতলা এসেছে, প্রায় কালী পূজার সময় চন্দ্রপুর এসেছে। তাই আমরা মকর সংক্রান্তি উপলক্ষে আমরা ভাবলাম সবাই কচি কাঁচা ভাই ভাতিজা মিলে আমরা এইরকম রূপ নিয়ে একটা মানে তৈরি করবো আর কি। কোন জায়গায় এটা তৈরি করছেন? এটা জলাবাসা। জলাবাসা বাজার। কত নম্বর ওয়ার্ড এটা? এটা 2 নম্বর ওয়ার্ড। কি নাম আপনার? আমার নাম অনিমেষ দাস। কারা কারা পিকনিক করছেন এখানে? এখানে আমরা ভাই, ভাতিজা এবং ভাইগনা, আমরা ছয়জনে মিলে টিম এটা তৈরি করেছি, ছয়জনে মিলে। ছয়জনে মিলে? ছয়জনে মিলে, প্লাস আমরা ছয়জনে মিলে টাকা কালেকশন করে 5000 টাকার বাজেটে আমরা এটা তৈরি করেছি। 5000 টাকার বাজেটে? হ্যাঁ। কতদিন লাগলো এটা তৈরি করতে? এটাতে আমরা এক সপ্তাহ তৈরি করতে লাগেছে। এক সপ্তাহ তৈরি করতে লাগছে। কি কি আয়োজন হবে আজকে? ও, আজকে তো আমরা রাত্রে পিকনিক করবো, মাংস খাবো, এগুলো রুটি টুটি, ভাত, এই সমস্ত খাবো আর কি। তারপর? তারপরে তো আর কি, সকালে এটা জ্বালিয়ে স্নান টান করে সংক্রান্তি উপলক্ষে যা করার এটাই।